Hmo ntawd kuv quaj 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 zoo nkaus kuv yuav tuag kiag. Kuv txoj kev hlub rais los ua ib txoj kev mob siab. Kuv txoj kev qab zib uas kuv tsis muaj nrog Xeeb rais los ua ib txoj kev iab rau kuv lub nruab nrog, ua rau kuv muaj txoj kev quaj, txoj kev nyuaj siab, noj tsis qab pw tsis tsaug. Txij hnub ntawd los Xeeb tsis quav ntsej kuv lawm. Muaj ib hnub kuv thiaj hu tau nws, kuv thiaj hais rau nws hais tias, Xeeb, wb rov qab khwv di dai mais, thov wb rov qab muab txoj kev sib hlub los pib dua tshiab. Kuv thov txim uas hnub ntawd kuv siab kub vim kuv khib khib koj es kuv thiaj tau nthe nthe koj xwb. Tiam sis kuv twb zoo siab lawm, cas koj tsis hu kuv li? Xeeb teb rau kuv tias, wb mus tsis tau. Wb txoj kev sib hlub cia muab ncua ib ntus tso nawb. Ntawm koj thiab kuv wb txawm mus los yeej tsis zoo qhov twg tuaj, es koj txhob tu siab rau kuv. Kuv teb rau nws tias, kuv hlub koj ua luaj, kuv yuav ua cas tso tau koj. Kuv mam li tsis cem koj, kuv mam tsis hais koj, kuv mam li cia koj ua si ywj koj siab, kuv mam tsis hais koj thiab kuv tsis nthe koj ntxiv lawm. Thov kom koj txhob mus ntawm kuv xwb. Tiam sis Xeeb teb rau kuv tias, Xeeb tsis xav ua li ntawd, vim Xeeb tsis xav kom Xeeb tus hluas nkauj tu siab. Thaum ntawd nws thiaj qhia qhov tseeb rau kuv tias nws twb nyob mus muaj tug, nws twb muaj txoj kev hlub tshiab yam li txoj kev twb xav txog lwm txoj lawm. Kuv quaj heev, kuv tu siab tshaj, lub neej thiaj li tsaus ntuj nti. Thaum ntawd kuv thiaj tau txiav txim siab mus dai tuag. Thaum ntawd kuv mus dai tuag nyob rau pem peb daim teb. Thaum ntawd kuv mus dai tuag ces kuv tu siab tshaj plaws, kuv yeej muab txoj kev tuag coj los rau ua ntej, vim nws yog thawj tus los nrog hauv kuv lub neej. Ces kuv dai tuag tiam sis ho muaj ib tug neeg lub siab zoo los pab tau kuv. Nws thiaj li hais rau kuv tias kom kuv tsis txhob ua li no. Thaum ntawd nws txiav tau txoj hlua tu, kuv tsis tuag. Ces nws txawm hais rau kuv tias, koj yog lawv poj niam los koj yog hluas nkauj cas koj thiaj ua li no? Kuv saib koj twb zoo ntsej zoo muag thiab cas koj thiaj dai tuag? Thaum ntawd kuv quaj ib pliag, kuv tsis teb nws thiab tsis tham lus ntau vim tias nws thiab kuv wb tsis tau sib paub dua. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv txhob quaj, nws nrog kuv nyob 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 yuav tsaus ntuj. Ces kuv thiaj li nrog nws tham thiab tham. Hmo ntawd kuv niam txhawj txhawj kuv, kuv niam tuaj nrhiav kuv tau tom teb. Kuv niam thiaj paub hais tias kuv dai tuag vim tias nws qhia kuv niam. Ces kuv niam cem cem kuv heev, ces nws thiaj paub txog ntawm kuv txoj kev hlub. Vim nws hnov ib puas tsav yam uas kuv niam cem kuv txog ntawm kuv thiab kuv tus hluas nraug Xeeb wb. Yog li ntawd tom qab tau ob peb hnub, nws thiaj tuaj ntsib kuv. Cia kuv muab nws tis lub npe hu ua Choj, kom koj thiaj li zoo piav. Tom qab ntawd nws thiaj tuaj ntsib kuv, nws thiaj hais rau kuv tias, txawm hais tias luag tsis hlub koj los kuv mam hlub koj. Kuv thiaj teb rau nws hais tias, Choj, kuv ces zoo li daim me khaub hlab uas qub qub. Luag twb tsis zoo muab so ko taw, so tsev los twb tsis huv, luag twb tsis hlub kuv lawm. Kuv paub nej cov txiv neej ces siab phem ib yam nkaus, koj tsis txhob tuaj dag kuv lub siab, kuv yeej tsis ntseeg txiv neej ntxiv lawm. Nws thiaj tau hais rau kuv thiab tuav rawv kuv sab tes. Nws txawm hais lus rau kuv hais tias, kuv txawv nws, txawm koj zoo li daim ntaub so taw, so tsev twb tsis huv, los kuv mam coj mus ntxhua. Txawm koj zoo li toob khib nyiab, twb tawg luag twb muab pov tseg, los kuv mam li mus nrhiav hlua thiab nrhiav koob coj los ntxiv. Txawm koj zoo li daim me khaub hlab uas twb tuag xim thiab twb nphob, los kuv mam li khaws daim khaub hlab ntawd rov qab coj mus zas xim. rov qab coj mus ntxiv thiab coj mus ntxhua, kuv mam hnav. Kuv tsis xyeej koj. Thaum ntawd nws hais lus zoo rau kuv kawg. Kuv yeej tseem ncau xeeb kuv qhia ncaj, kuv tso tsis tau nws tseg. Tiam sis vim muaj choj nkag los rau hauv kuv lub neej, thiaj li ua tau rau kuv maj mam hnov qab tau xeeb, thiaj li ua tau rau kuv lub siab kaj zog tuaj. Ces kuv txoj kev hlub thiaj pib dua tshiab nrog rau Xeeb thaum lub 6 hli ntuj. Xeeb thiab kuv wb sib tham los tau ib ntus nkaus, yog tim txoj moo los yog tim lub ntuj, cas kuv txoj moo yuav phem ua luaj. Kuv rov qab raug tib qho teeb meem uas kuv raug nrog rau Xeeb. Thaum ntawd kuv muaj me nyuam nyob hauv plab dua ib zaug ntxiv thiab. Kuv thiaj tau hais rau Choj, Choj, kuv muaj me nyuam lawm, yuav ua cas? Choj teb rau kuv tias, puas yog kuv tus mas? Yog los mas, tsis yog koj tus yog leej twg tus? Cas koj hais li ko rau kuv? Thaum ntawd Choj thiaj hais rau kuv tias, tiam sis kuv yuav tsis tau koj. Vim li cas thiaj yuav tsis tau kuv mas? Txoj kev hlub los txog txij no lawm ces cia kuv qhia koj. Thaum ntawd Choj thiaj qhia rau kuv hais tias, kuv muaj poj niam nyob tom tsev lawm nawb, tiam sis kuv hlub hlub thiab kuv nyiam nyiam koj, es kuv thiaj li tham koj thiab zais koj los txog txij no. Tiam sis kuv qhia koj paub tias kuv twb muaj peb tug me nyuam thiab poj niam tub se tag lawm. Kuv yuav tsis tau koj, vim yog kuv yuav koj, ces kuv tus poj niam yeej tsis kam. Tos kuv tham koj los tau ntev loo no, kuv tsis tham txog txoj kev sib yuav, vim tias kuv tseem tshuav kuv poj niam. Es kuv hlub hlub koj, kuv tso tsis tau koj tseg thiab thiaj li tham koj dhau lub caij mus rau lub nyoog. Tiam sis kuv yuav tsis tau koj, es seb koj yuav xav li cas rau kuv, koj yuav tu siab los, koj yuav tua kuv los kawg kuv tuag, koj tso kuv los kawg kuv dim xwb. Thaum ntawd kuv tu siab tshaj plaws, npaum nkaus li lub ntiaj teb no ib puas tsav yam vau tag nrho los poob, los muab kuv tais rau hauv nruab av, kuv thiaj li quaj. Kuv thiaj hais rau Choj thiab kuv tom Choj sib sib zog ntawm Choj lub me hauv siab. Kuv thiaj hais rau Choj hais tias, koj twb paub tias koj muaj poj niam, koj twb paub tias koj yuav tsis tau kuv, cas koj dag deev kuv ua dab tsi? Yog koj twb muaj koj zoo niam nkauj tab cuab, koj twb muaj zoo niam nkauj tab zag nyob rau koj lub cuab lub yim neej, koj muaj zoo kiv, koj muaj zoo ntxhais, cas koj tuaj dag kuv nplooj siab mob tag npaum no? Tam sim no koj tseem teb rau kuv tias koj yuav tsis tau kuv. Koj yuav tsis tau kuv, koj tham kuv ua dab tsi? Choj tsuas teb rau kuv tias kuv thov txim. Koj tua kuv ces kuv tuag, koj tso kuv ces kuv dim xwb. Yog koj xav tias koj tsis txaus siab rau kuv, ces koj tua kuv kom tuag xwb. Thaum ntawd Choj thiaj li muab kiag Choj rab me nyuam riam cev rau kuv. Kuv yuav tsis tau koj lawm, kuv dag koj lawm. Seb yog koj ntxub kuv ces koj tua kuv ces kuv tuag xwb. Thaum ntawd kuv tua tsis tau nws, kuv los quaj nws los quaj. Kuv thiaj hais rau nws tias koj paub kuv hlub koj, kuv yeej tua tsis tau koj. Koj txhob txwm los dag kuv nplooj siab, koj paub kuv yeej tua tsis tau koj. Koj yeej paub tias kuv yeej ua tsis tau li no es koj txhob txwm ua li no kom kuv tw kev xwb. Ces thaum ntawd Choj thiaj hais rau kuv tias tsis yog, kuv hlub koj heev tiam sis kuv yuav tsis tau koj, vim kuv tus poj niam tsis txhaum dab tsi, vim kuv tus poj niam yog ib tug zoo niam tsev tiam sis kuv yog tus neeg tsis zoo xwb. Kuv twb tau thov kuv tus poj niam ntau zaus txog ntawm koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub, tiam sis kuv tus poj niam nws yeej tsis pub kuv yuav koj. Kuv tus poj niam tsuas hais tau ib los rau kuv hais tias yog kuv yuav koj, ces kuv tus poj niam yuav ua kom kuv tu siab tshaj plaws tiam neej no. Nws lo lus no ua rau kuv ntshai, vim kuv ntshai tsam kuv tus poj niam tuag. Kuv tus poj niam ua zoo txhua yam rau kuv, kuv plam tsis tau nws. Kuv kuj hlub koj thiab, kuv xav kom muaj neb ob leeg. Thaum ntawd kuv tsis pom qab yuav hais zaj twg rau nws. Kuv thiaj hais rau nws tias, txawm li ko los kuv yeej yuav yuav kom tau koj xwb. Yog koj hlub koj tus poj niam npaum ko, koj tuaj tham kuv ua dab tsi? Es yog koj hlub koj tus poj niam npaum li ko, koj txhawj nws npaum li ko, lub sij hawm koj tham kuv koj muab nws tso rau qhov twg? Es koj twb hais tias koj hlub kuv, es lub sij hawm koj tham kuv ne, koj muab koj tus poj niam tso rau qhov twg lawm? Choj tsuas teb rau kuv tias, kuv muab kuv tus poj niam tso yog kuv txoj pa, ntawm koj yog kuv lub siab. Neb muaj nuj nqis ib yam nkaus rau kuv, tiam sis kuv yuav tsis tau koj. Kuv thiaj li quaj, kuv paub tseeb lawm tias nws tsis xaiv kuv. Mob kuv lub siab, kuv paub lawm tias nws yog tus yuav tso tau kuv tseg. Kuv thiaj li tu siab nrho. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Choj, yog muaj lwm tiam wb txhob sib ntsib lawm, thiab txawm tiam no koj tsis tau tuag thiab kuv tseem ciaj, los yog wb sib pom, thov kom koj txhob paub kuv, wb txhob sib zeem mus kom tag tiam no. Ces wb thiaj li tau sib tso. Thaum ntawd yog zaum ob uas kuv raug txoj kev mob siab. Kuv thiaj li tau qhia rau kuv niam hais tias, Niam, kuv muaj me nyuam lawm. Thaum ub kuv tsis qhia koj, koj tu tu siab rau kuv. Es zaum no kuv qhia koj, koj yog kuv niam koj yuav pab kuv li cas? Kuv niam thiaj li hais rau kuv tias, Ua cas koj tsis txim txiaj? Yus twb paub tias luag yuav tsis tau yus, cas yus yuav yooj yim ua luaj? Yus yog ib lub me cev poj niam. Koj puas paub tias ib lub cev poj niam yog ib lub cev xob txhiaj tshaj plaws? Koj twb paub luag yuav tsis tau yus, cas tsis txim txiaj li? Kuv tsuas teb kuv niam tias, kuv twb nyuaj nyuaj siab txhob hais ntau ntau tsam kuv tuag. Ces kuv niam ho tsis tau luag cem kuv lawm thiab. Ces kuv niam thiaj li hais rau kuv tias, yuav cia yug los tsam teb chaws hais, ces kuv tsis tau txiv yuav. Yog yuav muab ntaus pov tseg los tsam ib pliag kuv ho muaj mob. Kuv niam tsis pom qab xav tag nrho, ces kuv niam thiaj hais rau kuv tias, nyob ntawm kuv tus kheej, seb kuv yuav yug los kuv yuav muab ntaus pov tseg. Kuv yug los kuv niam mam nrog kuv tu. Thaum ntawd kuv thiaj txiav txim siab mus noog kuv tus phooj ywg, seb yog nws yog kuv nws yuav ua li cas. Nws thiaj teb rau kuv hais tias, yog nws yog kuv muab tus me nyuam ntaus pov tseg, vim tias kuv lub neej tseem tshuav ntev ntev, kuv nyuam qhuav muaj 16 xyoo xwb. Ces kuv thiaj txiav txim siab muab tus me nyuam ntawd ntaus. Tiam sis zaum ob no kuv coj mus ntaus hauv tsev nais maum. Lub tsev nais maum no yog ib lub tsev tsis muaj maj tas tham. Cov thaj maum lawv kawm tiav los xyov tsis tiav tsis paub, tiam sis lawv tsis tau yog cov nais maum uas muaj maj tas tham thiab muaj ntaub ntawv thwj toob, ces lawv kaum pheej yig thiab tsis tag nyiaj ntau. Thaum ntawd kuv mus, ces lawv muab ib lub tshuaj rau kuv noj, ces lawv thiaj kom kuv mus pw ntshav ceg rau ntawm lub txaj, lawv thiaj li cev hlau rau hauv kuv lub tsev me nyuam. Mob kuv tshaj plaws sim me neej no, tiam sis tus thaj maum hais rau kuv tias, koj txhob qw nawb, yog koj qw ib ntsis cov poj niam sab nraud lawv hnov koj qw, ces lawv tias mob mob ces lawv tsis kam ua. Kuv tsis txaus siab rau koj nawb, mob npaum cas los koj tsis txhob qw. Thaum ntawd kuv thiaj hais rau tus thaj maum tias, mob kuv dhau, kuv ua pa tsis tawm, koj tsis pub kuv qw tsis tau vim mob kuv heev. Nws thiaj cev kiag ib daim khaub hlab rau kuv, tom txoj khaub hlab no kom ruaj ruaj, koj txhob qw nawb. Mob koj npaum cas koj siv siv zog tom txoj khaub hlab no xwb thiab nyas thiab ua kom tau, vim hais tias yog koj qw, ces cov poj niam sab nraud lawv yuav hnov tag. Peb tsis nyiam thiab peb yeej tsis pub kom poj niam qw. Yog mob koj, siv siv zog tom txoj khaub hlab no. Thaum ntawd mob kuv tsis mob, kawg hais tias kuv tom txoj khaub hlab siv zog heev, es kawg hais tias kuv twb mus tom raug kuv tus nplaig thaum twg kuv twb tsis paub. Thaum lawv ua tag tshem qhov khaub hlab tawm ces ntshav loj li loj. Nais maum mam saib ces kuv twb muab kuv tus nplaig tom to los ntshav hlob heev lawm. Kuv yeej tsis hnov kuv tus nplaig mob, tiam sis kuv hnov kuv lub chaw mos mob tshaj plaws. Thaum kuv muaj 16 xyoo, kuv ua tus ntawd tag kuv ntshai. Kuv ntshai heev thiab kuv cog lus rau kuv tus kheej tias kuv yuav tsis tham hluas nraug ntxiv lawm. Tiam neej no kuv yuav tsis ntseeg txiv neej yooj yim li no. Cia zaum no ua zaum kawg rau kuv lawm xwb, kuv cog lus rau tus kheej li ntawd. Tiam sis txij thaum kuv kaus tus me nyuam thib ob no tag, kuv lub neej phem tshaj qhov qub tuaj. Kuv ntsib tus txiv neej twg los tsis muaj ib tug neeg uas tias yuav yog tub hluas. Ntsib tus twg tus twg los yog Hmoob tej txiv tag nrho lawm xwb. Puas yog tim kuv txoj moo los yog vim li cas? Los rau 2020 xyoo tas los no, kuv tau paub ib tug txiv neej, nws kuj yog lawv tus txiv thiab. Tiam sis nws hais rau kuv hais tias yog kuv kam ua nws tus niam yau ces nws yeej kam yuav kuv. Ntawm kuv lub neej kuv niam wb ua ntsuag los ntev loo no lawm, kuv yeej xav tias kuv yuav yuav nws. Tiam sis kuv ho xav hais tias ua niam yau xwb tsam luag tsis hlub kuv, ces kuv ho tsis tau teb rau nws. Tiam sis niaj hnub nim no tus hluas nraug twg tus neeg twg nkag los rau hauv kuv lub neej ces yog luag tej txiv xwb. Es kuv tu siab tag npaum no, kuv thiaj li muab sau tuaj rau nej hais tias puas muaj ib tug zoo li kuv, vim li cas kuv lub neej tiam no yuav txaus tu siab tag npaum no. Kuv tseem hluas hluas, cas kuv tsis muaj txoj moo mus ntsib tus kav tug, tsis muaj txoj moo mus ntsib tej tug tub hluas. Ua cas niaj hnub nim no tus kuv ntsib tsuas yog luag tej txiv, tus kuv paub yog luag teej thiab yog luag tug. Es yog tim kuv txoj moo los yog yuav ua cas? Niam laus, seb puas muaj yam twg yuav hloov pauv tau, thov koj pab thiab ib tsoom viv ncaus pab qhia rau kuv, seb kuv yuav ua li cas. Yog tias yeej yog txoj moo zoo li no, es yog kuv mus yuav tus txiv neej ntawd mus ua nws niam yau li no ho puas zoo thiab? Vim kuv ib phaum phooj ywg lawv twb yuav txiv tag lawm. Ua tsaug rau koj lub sij hawm os niam laus zoo hlub, thov kom koj tsev neeg noj qab nyob zoo. Ok, ua li ntawd na. So nej sim pab teb tuaj rau nws seb nej teb nws qhov answer tom qab los yog qhov question tom qab hais tias puas tsim nyog ua, seb puas tsim nyog mus yuav lawv tus txiv los yog hais tias puas yog tim nws txoj moo es nws thiaj li zoo li no los yog yuav tim li cas thiaj muaj leej twg raug li nws no na. Ces cia nej teb nws ob peb los rau. Cov kuv muaj no kuv txhawj qa luaj li. Gotta love yourself first, get a degree and work hard for yourself. Don't rush in getting married and date, marry and date just stress for no reason. When the right guy come into your life, you will know it, okay? Mus yuav luag tus txiv tsis tsim nyog nawb, okay? No, do not get married. You are, ub, you are still young, okay? พี่สนใจขนตา พี่สนใจขนตาพี่มาก ขายเท่าไหร่คะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ พี่ขายที่อเมริกาเนาะ yog 8 ดอลลาร์ tau ib khub no me no. แต่ว่าขนตาของพี่เนี่ยใช้ได้นานมาก คือกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้นะ Okay, it's her taste in men. Zoo hlub, koj cov tshuaj tha ntsej muag koj puas xa los muag Nplog teb lawm? Ob, cov nyob tim Nplog mas lawv xav tau kawg nkaus tab sis kuv xa tsis tau li rau qhov tias kuv mus xa ces USPS hais tias tam sim no lawv tsis lav xa khoom mus rau international nyob rau sab Nplog no ces kuv thiaj xa tsis tau li na. She need to stop spreading her leg to every guy she meet. She has to love herself before anyone can love her, okay? She's still so young. Don't go get married. She just have not met the right guy yet, okay? Tsis yuav. ให้กำลังใจให้พี่คนนั้นนะคะ คนนี้นะคะ สู้ๆ ค่ะ สักวันคนที่ใช่จะมาเจอเอง จะมาเองค่ะ จ้ะ Don't marry another woman's husband. Put yourself into the wife position. You will be as hurt as their wife. Okay, txog kuv thiaj ua lub hauj rau kuv na. Ces tsam ib pliag ces kuv nyeem tsis tag thiab. Okay, txhob txawm mus tso lwm tus, tos hais kiag tus no tas tso kuv twb tsis tau teb sav. Nws koj saib kuv maj tsis maj os. No, girl, don't go be the second wife, even if you feel like you are only meeting men who are already married. Don't rush into marrying guys who are already married. Wait, focus on yourself and live a life to support you and your mother, so other can envy you for being a woman who can support herself. Okay, so kuv pom nej lub haj los ntau heev rau kuv lawm ces I will read the last comment that I see on here, okay? The last comment kuv pom hauv no yog tus sister K Lord los yog KY Lord. Kuv xav tias txhob yuav lawv tus txiv os, thiab tsis yog tim yus txoj moo. Txhua yam yus yuav tsum hloov yus tus kheej kom tau. Tus twg yog lawv tus txiv txhob tham lawm, yuav tsum kom tau yus tus kheej kom tau. Okay, that's a good one. Tom na, kuv mam teb rau nws na, yog txog kuv thib lawm ces kuv teb rau nws ces let's move on to the next one na. Okay, so tus me noob nyob zoo rau koj na. สวัสดีค่ะ. Kuv yuav los teb rau koj xws li koj lub ntsiab lus ntawm no, koj kuj nug kuv ob nqe lus, xws li hais tias nqe lus ib, koj nug hais tias puas tsim nyog mus yuav lawv tus txiv thiab mus ua lawv niam yau. Yog koj kom kuv teb raws li kuv txoj kev xav no mas vim tias kuv tsis tau tham leej twg tus txiv los yog kuv tsis tau nyob rau qhov position los yog nyob rau qhov xav thab nab kas es zoo li koj tam sim no na yom. Ces kuv kuj tsis paub hais tias yog kuv tham tau lawv tus txiv kuv ho puas muaj txoj kev xav txawv thiab. Tiam sis peb ua tib neeg nyob luag ib txwm hais tias tsis yog koj, koj yeej tsis paub. Yog lwm tus ces koj zoo qhia thiab koj zoo hais, tiam sis yog koj mas koj thiaj paub. Yog li ntawd kuv yuav muab hais tias tam sim no tsis yog kuv, tiam sis koj xav paub hais tias kuv xav li cas, ces kuv yuav teb tas li kuv txoj kev xav hais tias kuv tsis yuav. Vim li cas kuv thiaj hais tias kuv tsis yuav? Lub neej yus mus ua niam yau, kuv hais rau koj paub, nws yeej tsis muaj kev kaj siab. Muab xam tias tus kav tug zoo li peb niaj hnub nim no, tej thaum twb nyuaj siab ua luaj twb tsis sib haum. Es yog tias tseem mus yuav ib tug uas nws twb muaj nws ib tug txij nkawm los yog nws twb muaj nws ib tug poj niam, kuv xav tias ntshe haj yam tsis kaj siab. Thiab tsis tas li ntawd, yog koj mus yuav luag es koj mus ua luag tus niam yau, kuv ntseeg tau hais tias koj yuav muaj kev nyuaj siab ntau tshaj li koj ua hluas nkauj. Lawv ib txwm hais tias thaum koj nyob ib leeg mas khwv ngaum mas mus npem ua, ua cas yuav nkees nyob ua luaj no thiab xav ntsib tus hlub ua luaj. Tab sis yog thaum koj mus ntsib kiag tus hlub thiab koj mus muaj kiag lub cuab lub yig, koj yuav xav rov qab hais tias ua cas ua niam yau nyuaj tag npaum no, yog paub li tsis yuav. Yog li ntawd kuv teb yam yooj yim thiab nyaj nyaj rau koj hais tias yog tias kuv yog koj ces kuv tsis yuav thiab kuv tsis ua lawv niam yau. Vim rau qhov kuv lub siab tsis ntev mus nws tus niam loj, xyov kuv mus ua puas laib lawv niam yau li. Ces tej zaum kuv tsis mus, qhov yooj yim li no xwb. Ces wb mus teb rau koj lo question thib ob, los yog koj lo lus nug thib ob hais tias puas yog tim koj txoj moo ua cas koj pheej ntsib cov neeg muaj poj niam nkaus nkaus xwb, es puas yog tim koj txoj moo ua li cas zoo nkaus li koj tsis ntsib tub hluas thiab koj tsis ntsib cov tug kav tug, es cas koj yuav ntsib luag tej txiv thiab ntsib cov neeg muaj tswv nkaus nkaus xwb? Kuv qhia dab tsi rau koj. Qhov tias txoj moo no mas yog yus lam hais kom yus lub siab kaj xwb os. Tiam sis txhua tsav txhua yam mas kuv muab hais kiag ncaj hais tias nyob ntawm kas kas tham yus tus kheej os. Cov poj niam uas nws pheej tham tau lawv tej txiv no mas vim tias niag neeg tsis tsim txiaj na. Tus kuv hais tias tsis tsim txiaj no mas cov poj niam uas nws pheej tham tau lawv tej txiv, vim nws qhov kev nws nyiam cov txiv neej na. Koj pheej xaiv tus kom zoo ib yam li hais tias koj nyiam cov nib xais pais ib yam li ntawd na, ces koj yeej nrhiav tsis tau tus uas yog thiab tus tub hluas li os. Vim tias tus tub hluas koj tsis nyiam ne, koj nyiam tus yog lawv tus txiv, koj nyiam cov tib neeg txawj xav, koj nyiam cov tib neeg txawj ntxias, koj nyiam cov tib neeg muaj nyiaj, koj nyiam cov tib neeg yeej yog lawv tus txiv, koj pheej nyiam yog lawv tus tswv koj thiaj nyiam ne. Yog tus tub hluas koj kuj tsis tham thiab lauj, tus tub hluas nyiam koj koj kuj tsis ntsia thiab lauj. Ces qhov no yog kuv muab hais kiag ncaj thuaj pais na, nws tsis yog koj kiag tiam sis muab hais tag nrho rau cov hluas nkauj. Vim li cas koj pheej tham tau lawv tus txiv tas li, pes tsawg tus los pheej tau lawv tus txiv, niag koj yeej pais nyiam li ntawd ne? Vim rau qhov tias koj qhov, lawv lus Meskas hais tias koj qhov taste, los yog hais tias lus Hmoob tias koj txoj kev xaiv los yog koj qhov nyiam na, koj yeej nyiam hom txiv neej zoo li ntawd na. Ces koj pom tias koj pheej xaiv tau li ntawd no na. Yog tias koj muab coj los xav tias, yog kuv xav kom kuv txhob nyiam tau lawv tus txiv thiab kuv txhob tham tau lawv tus txiv, kuv yuav tsum qhib kuv lub siab rau cov tub hluas thiab mas cov tub hluas tham kuv kuv cas tsis tham thiab lauj. Zoo li ntawd ces yus pheej nrhiav tau lawv tej txiv xwb, vim rau qhov yus pheej nyiam qhov pais li ntawd, ces yus thiaj nrhiav tsis tau tus tub hluas thiab nrhiav tsis tau tus kam tug rau yus. Yog yus yog ib tug hluas nkauj, nco ntsoov, kuv yeej paub hais tias peb cov poj niam txhua tus mas peb yeej ntshaw ib tug txiv neej kom nws txawj xav, thiab peb yeej ntshaw ib tug txiv neej kom nws txawj khwv, peb yeej ntshaw ib tug txiv neej kom nws ib yam li tias very flexible, es kom pab tau peb. Tiam sis mostly cov txiv neej uas nws flexible ntawd mas nws muaj neej ntau xwb. Ces yog tias qhov uas koj muab xav tias yuav ua cas koj thiaj li tsis ntsib, qhov yuav prevent tau los yog qhov yuav pab tau yus tus kheej kom yus tsis txhob ntsib tau lawv tej txiv no ces yus yuav tsum tau hloov yus txoj kev xav thiab yuav tsum tau hloov txoj kev uas yus xaiv tus neeg yus tham. Vim rau qhov tias yus lub qhov muag thiab yus lub siab pheej mus nyiam raug luag tus no ces muab hais kiag ncaj tias yus yeej muaj ntsis thab nkais mus hom ntawd thiab os. Muab hais kiag ncaj tias cov hluas nkauj nws pheej tham tau lawv tej txiv na, mas nws pheej muaj txoj nij xais uas zoo nkaus li, yuav muab hais cas ne, cov hluas nkauj uas nws pheej tham tau lawv tej txiv ces nws pheej muaj nij xais zoo nkaus li tias, hais lo lus no nkaus siab siab tab sis mas zoo nkaus cov hluas nkauj nws tham tau lawv tej txiv xwb ces zoo nkaus nws pheej, kuv thov txim na, hais lo lus no siab zog lawm tiam sis thov nej zam lub txim pub rau kuv. Tsis yog txhua tus tiam sis kuv tsuas hais qee tus kuv pom xwb. Cov hluas nkauj nws pheej nyiam nyiam tham lawv tej txiv ces zoo nkaus nws pheej muaj ntsis khuv pim na, ces nws pheej tsuav tias, ub, niag no muab nyiaj rau kuv, niag no liab npias peb haus ces tham niag ntawd no na. Ces nws twb tsis xav hais tias, o, lawv muaj nyiaj es ua li no lawv coj kuv mus qhov no qhov no puas zoo. Yus tab xav tias, ub, nws muaj nyiaj liab npias rau peb os, ub, nws muaj tsheb rau peb os li no ces zoo nkaus tos koj pheej mus tau zoo li ntawd no na. Ces muab hais kiag ncaj tias yog koj yog ib tug neeg es koj pheej nyiam mus rau cov tib neeg pais xav thab nab kas pais npem li ntawd, ua li cov tub hluas lawv puas tham koj? Tub hluas lawv tias, ub, aib pog no nws nyiam hom li no, yog li no tej zaum nws tsis nyiam peb. Tub hluas lawv ntshai tham yus thiab. Ces muab hais kiag ncaj tias cov hluas nkauj nws pheej tham, nws pheej muaj qhov taste mus li ntawd ces yog koj tsis hloov koj tus kheej ces koj yeej tsis ntsib tus neeg uas yuav yog tus kam tug rau koj li na. Ces kuv hais rau koj paub hais tias yog yus pauv tau qhov ntawd ces nws yog ib qho uas pab tau yus thiab. Yog yus pauv tau qhov ntawd ces nws yog ib qho uas pab tau yus mus ntsib tus neeg on the right one rau yus. Qhov everything ua lawv tias zoo yam li tej laus ib txwm hais, koj twb tsis nyiam tus txiv no na, koj thiaj li muab nws nrauj na. Koj twb tsis nyiam tus txiv no na, es neb lub neej thiaj mus tsis taus na, es neb thiaj li tsis sib yuav na. Tiam sis koj nrauj neeg ntawd tas koj tseem rov qab mus yuav ib niag ntawd ib yam nkaus thiab. Zoo ib yam muaj ib tug viv ncaus nws hais rau kuv hais tias, thaum ntawd kuv mus nram LA kuv mus ntsib nws, nws hais rau kuv tias, kuv mus LA mas tsis yog kuv mus ua casino, kuv yeej tsis paub kov casino, tiam sis kuv mus LA ces thaum ntawd kuv mus hauv tshav nyob hoom ces hauv tshav nyob hoom LA mas yeej muaj casino ntau ntau os. Ces kuv mus nyob ntawd ces lawv tuaj ua casino tshav nyob hoom os. Ces nws pom kuv nws thiaj tias kuv puas yog zoo hlub no ces wb tham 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 lus ces kuv lub sij hawm tsis tau mus nws sij hawm kuj tsis tau mus ces nws thiaj hais rau kuv na, nws thiaj tias, zoo hlub, ua cas kuv ntsib tus txiv neej twg tus txiv neej twg los pheej mus casino tas li xwb es kuv nyuaj siab kuv xav tau ib tug txiv kom tsis txhob mus casino. Kuv thiaj hais rau nws tias, ua cas koj thiaj li ntsib tus casino tas li mas? Nws tias, es kuv tus txiv thiaj ib los mus mus casino kuv thiaj li tsis yuav nws, es cas kuv los ntsib tus hluas nraug twg los mus casino xwb. Kuv thiaj tias, mas koj nyiam tus casino ne, tus twg tsis mus casino koj tsis nyiam ne, vim koj twb tos koj ntsib cov casino los niag koj mus mus casino koj thiaj ntsib cov casino. Koj xav tias tus thib ib no mus mus casino es koj tsis xav yuav nws koj muab nws nrauj, tiam sis koj qhov taste twb yog qhov casino ntawd koj tsis paub. คือเราไม่รู้ตัวเลยว่า เอ๊ะ ทำไมเราเจอคนแบบนี้ตลอดเลยอะ เราไม่รู้ตัวว่าทำไม แต่ที่แท้จริงเป็นตัวเองทันอะ Yus pheej xav tias ua cas kuv pheej ntsib tus tib neeg pais casino no tas li ne, kuv tsis nyiam na, ces kuv pheej ntsib ne. Es tos koj pheej ntsib os, koj twb yog niag ua ntawd ne, ces tsis yog leej twg coj koj thiab tsis yog tim txoj moo, ces koj tham koj tus kheej, ces koj thiaj pheej ntsib. Ces kuv thiaj hais nws tias tos koj ntsib, koj niaj hnub ua koj nyiam casino ces koj yeej tuaj casino, koj yeej ntsib, cov neeg koj ntsib yeej ntsib casino ces เราเป็นคนยังไง เราก็ต้องเจอคนอย่างนั้นแหละ ใช่ไหม Tej tus neeg es koj tsis xav tau tus casino es koj yuav cas ntsib lawv casino lawv yeej tsis tuaj puas yog? Ces nws thiaj hais rau kuv tias, ub, ntshe yog kom thiab es yuav cas yuav thiaj tsis ntsib tus casino, yuav cas thiaj tsis ntsib, txhob tuaj tuaj casino ces tsis ntsib. Kuv hais rau nws na, tiam sis sij hawm tag ces kuv mus caij nyob hoom lawm ces tsis tau nrog nws tham lawm. Ces thiaj muab xav los tias txhua tsav txhua yam mas nws yog los ntawm yus qhov taste thiab los ntawm yus txoj kev uas yus xaiv. Qhov tias txoj moo no mas txhob muab liam rau txoj moo. Zoo ib yam yog yus muab liam rau txoj moo lawm hais tias koj txoj moo mas koj muaj muaj nyiaj muaj txiaj thiab koj yuav nplua nuj na. Txoj moo hais li ntawd tab sis tsis yog tias koj pw noj pw haus, tsis yog li ntawd na. Txoj moo hais tias koj muaj nyiaj koj nyob los koj tau noj. Txhais tau tias koj tau khwv, tsis muaj ib tug neeg nyob rau ntiaj teb no nyob los yeej tau noj, tus neeg nyob los yeej tau noj ces tuag xwb na. Ces muab hais kiag ncaj tias txoj moo nws tsis kev kas dab tsi. Tiam sis ntawm qhov tias kom kas no mas muaj tiag os, kev npam no mas muaj tseeb os. Tiam sis kom tias yus muab liam rau txoj moo txhua tsav txhua yam, liam rau txoj moo xwb, txoj moo paub hais lus, txoj moo coj yus mus foob na. Ces kuv hais no rau koj xwb ces muab hais tias txhua tsav txhua yam yog yus tab txais thiaj cam hloov yus tus kheej. Yus muab xav tias vim li cas yus thiaj li pheej ntsib lawv tus txiv nkaus. Vim li cas yus pheej ntsib? Vim rau qhov ib puas yog yus cais nyaij, ob puas yog yus pheej nyiam qhov txiv neej muaj ntsis zoo ib yam, ces yus hloov qhov ntawd. Ces phij hais li no rau koj xwb na, ces kuv hais rau koj paub hais tias thov kom koj noj qab nyob zoo, thiab tsis tas li ntawd los phij hais rau koj paub hais tias phij vam thiab cia siab tias koj yuav xaiv yam uas zoo tshaj plaws rau koj, thiab yog tias phij hais lus siab rau koj qhov twg los thov zam lub txim rau phij thiab. Es tsis tas li ntawd los phij hais rau koj tias vam thiab cia siab tias koj yuav los ntsib tus txiv neej uas hlub koj tiag, thiab kom koj ntsib tus tib neeg uas nws yuav los nrog koj nyob tau koom ib lub neej nrog koj mus tag ib sim. Ok, ces phij hais no rau koj xwb, noj qab nyob zoo rau koj na. Kuv lub foos tsau tag, tos kuv sam tsau tso. Kuv lub foos tsau tag, sam tsau kom na. Cas nws tsis nkag lub qhov li ne, tos na. Ub, lub koob thaij no mas thuam neeg tshaj plaws, cas kuv laus tau npaum no li os. Kuv tsis laus npaum no na, nej pom kuv tiag tiag kuv hluas dua hauv koob thaij no. Lub koob thaij no ua kuv laus dhau. Ub, koob thaij no mas thaij lais neeg cib cais thaum los mas kham nas ni no. Ok, ces peb mus hais lwm tus li na. Niam laus zoo hlub, thov koj saib kuv rau kuv thiab os. Kuv saib koj tam sim no. Kuv ua ib tug li no tuaj rau koj ces txhais tau tias kuv hais koj li na. Txhob sau ntawv tuaj kuv. Tos kuv haus ib pas dej tso. Zoo nkaus li hmo no es kuv niam txhav qa luaj ne. Ok. Nyob zoo os niam laus zoo hlub, kuv qhov no kuv xav kom koj saib tag ces koj teb thiab pab qhia rau kuv xwb os niam laus zoo hlub. Kuv pom koj hais raws li neej neeg ntau ntau thiab kuv paub tias Sister, koj tias koj xav kom kuv saib thiab kuv qhia rau koj xwb ces tsis tau txhais tau tias kom kuv nyeem hauv live peb os. Koj puas nyob hauv no? Koj puas nyob hauv no? Tos kuv nyeem mus ib nyuag ntau me ntsis na kom koj paub tias tus neeg no puas yog koj na. Kuv pom koj hais raws li neej neeg ntau ntau thiab kuv paub tias koj tsis muaj sij hawm li. Tab sis kuv xav thov koj pab saib kuv txoj kev nyuaj siab rau kuv thiab. Koj hais kom kuv saib moov los? Saib kuv txoj kev nyuaj siab rau kuv thiab, xav thov koj pab qhia kom kuv pom kev ua neej mus tom ntej thiab. Kuv muaj ib tug hluas nraug, yog leej twg yog tus no ces sau ntawv tuaj rau kuv na. Txhais tau tias koj tsis kom nyeem rau hauv live show no yom, puas yog? Rau qhov koj ib qho me me ntawd ces ua rau kuv lub xwm tau hais tias tsis yog nyeem hauv live no na yom. Ces kuv mus lwm qhov na, ok. Today my birthday wish to you. Hi, ok, kuv pom koj sau ntawv tuaj os. Ces sister, Yog koj hais kom saib moov no ces kuv hais rau koj paub tias kuv niam cem kuv thiab kuv niam ntxub ntxub qhov kuv los saib moov na yom, ces kuv saib tsis tau moov os. Yog hais dab neeg thiab neej neeg thiab nyeem thav pem thiab xa xov xa moo no ces kuv nyeem xwb na. Ho yog nej kom saib no ces kuv niam tsis nyiam kom kuv los ua ib tug poj saub qab ke os, ces kuv niam ntxub ntxub kuv ua li ntawd ces kuv los ua tsis laib os. Ces kuv saib tsis tau, thov koj zam txim pub rau kuv na. Rau qhov tias kuv niam hais rau kuv tias kuv niam tsis nyiam kom kuv saib tib neeg no na, ces koj txhob xav li cas rau kuv na, es ntshe kuv saib tsis tau rau koj lauj. Es koj txhob xav li cas nawb mog. Yuav ua cas thiaj sau tau rau koj Zoo Hlub? Koj sau rau tom kuv tus Facebook muaj lub npe tias Zoo Hlub Tham Pem no na. Es koj txawj saib los kuv nim txawj saib na, kuv ces poj saub qhov qhov tuaj plaub xwb. Tsis ua cas niam laus Zoo Hlub, ua tsaug. Ua li ntawd na, ua tsaug ntau rau koj thiab niam laus, thov txim nawb mog. Kuv twb tsis niag txawj saib os. Tsis txhob ntseeg txoj kev saib ib tsoom me viv ncaus nyob rau lub ntiaj teb no. Yog koj nyuaj siab txaus txaus lawm, koj yuav saib mam saib, ho yog koj lam saib ua si xwb, tej niag lus saib tej niag lus saub no, tej thaum kuj muaj tseeb, tej thaum kuj muaj tsis tseeb. Tej cov tib neeg lawv saib tag lawv coj mus xav ntau ntau ua rau lawv mob taub hau. Ces kuv mus hais lwm tus li na. เขียนภาษามงไม่เป็นต้องทำยังไงคะ Ok. Cas kuv tsis muaj kaw lus nyob qhov no ne. คุณน้องคะ ถ้าหากว่าเขียนภาษามงไม่เป็นนะคะ เขียนภาษาไทยมาให้พี่อ่านก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพยายามแปลให้ได้ Ib yam li koj sau na. Phij teb tsis tau rau koj, tes ua phij hais lus no ces tej zaum vam thiab cia siab tias koj los txog hauv no lawm na. Ok, ces pais khun mais na. Ok, pais khun mais na. Xav xa dab neeg koj hais puas tau os? Yes, tau kawg, tsis xa tuaj xwb na. Kuv xav nug tias koj puas tso paj ntaub kwj thiab paj ntaub moob rau neeg xaws ne? Os, kuv teb tus me nus no tso. Koj muaj hom, tod kuv teb nws qhov no, koj muaj hom zoo li cas? Ua cas kuv hu tsis tau koj li, pab hais kuv li os. Ok, kuv pom koj kawg os, tiam sis mas yog koj tsis sau tuaj ces kuv nyeem tsis laib koj thiab na, ces kuv yuav mus os. Nej sau kiag tuaj ces kuv yeej tsum pom xwb na, tsis muaj tias cas kuv tsis pom li no na, ok. Koj puas txawj saib moov os niam laus? Niam laus txawj saib me me aiv xwb os. Ok, ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ ok. เดี๋ยวนะ พี่อ่านคุณน้อง no li tso na. ตอนนี้หนูไม่รู้ทำ Ok, qhov no phij twb nyeem tas lawm na me nob na, koj qhov no พี่อ่านหมดแล้วนะ สงสัยว่าน้องยังไม่ได้ยินนะ แต่พี่อ่านหมดแล้วค่ะ เรื่องที่คุณแม่ติดหนี้คนอื่นใช่ไหมคะ คือ phij twb อ่าน tas ua ntej lawm na, tab sis tej zaum koj tsis hnov, แต่ว่าพี่อ่านเรื่องน้องหมดแล้วนะคะ Phij อ่าน koj li tas los. Ok, phij อ่าน koj li tas lawm na. Ok, ไว้พี่ไปอ่านคนนี้นะ เรื่องที่คุณแม่ติดหนี้คนอื่นใช่ไหม เรื่องนี้พี่อ่าน twb tas dev dev los me nob. Ok, vim thej vim npais vim yuav. Ok, ces kuv nyeem tus no li na. Txhob tsa sau ntawv tuaj kuv, kuv pom leej twg sau ntawv tuaj ces qhov no txav los. Txhob sau ntawv tuaj kuv na. Txhob sau ntawv rau kuv, kuv nyeem tus no li na, ok. Au, au, ua cas freeze lawm? Ua cas freeze lawm? Cas kheem lawm ne? Es cas kuv lub Facebook kheem lawm? Ok, dai lawm na. Ok, tsis kheem lawm na, ces kuv hais koj li na me noob na, kuv ua li no ces koj yeej paub na, ces kuv ua kiag ib tug li tes no tuaj rau koj na, ok, ces kuv hais koj li tam sim no na. Ok, เริ่มเลยนะ. Hej nyob zoo os me niam laus Zoo Hlub, kuv tsis muaj dab tsi ntau thiab, tab sis kuv xav nug koj tias, yog yus tus txiv es kuv sau ntawv thiab hu nws twb tsis xav teb kuv lawm. Nws twb tsis noog yus moo li, es xya yim hnub mam sau me me ntawv rau yus xwb. Es puas yog nws muaj tus tshiab lawm os? Kuv tus txiv nyob tim Meskas ko. Kuv thiab kuv tus txiv wb twb sib yuav tau rau xyoo ntau lawm os. Kuv tus txiv los yuav kuv thaum kuv muaj 16 xyoo xwb. Tam sim no kuv tos tos nws es kuv twb muaj 21 xyoos lawm, ho kuv tus txiv muaj 64 xyoos lawm es kuv tus txiv twb tsis hu xov tooj rau kuv li lawm. Zoo nkaus kuv twb nyeem koj qhov no tas sav, tiam sis koj xa duab tuaj rau kuv saib tom qab los. Me noob, koj qhov no kuv twb nyeem tag lawm na. Kuv nco tau tias koj txoj no kuv nyeem tag ua ntej kuv pais ua si na, ok. Xaum yog tias kuv twb nyeem koj txoj tag es koj tsis tau pom no ces ntshe tej zaum nyob ntawm kuv cov live xom qub lawm os. Ok, ces koj txoj no kuv nyeem tag lawm na. Rau qhov nej coob coob leej los yog tias kuv tau nyeem nej txoj tag lawm ces kuv pib nyeem kiag qhov thib ib xwb ces kuv yeej paub tias ua txoj no kuv nyeem tag rau qhov kuv yeej cim tau na mog. Ok, kuv pom koj daim duab lawm. Neb sib phim kawg li os. Ok, ces kuv mus lwm tus li thiab na. Ok, ces kuv mus lwm tus li na. Yog cov uas kuv twb tau nyeem tag ces kuv yeej paub tias kuv nyeem tag lawm os, kuv pib kiag qhov thib ib ces kuv yeej paub na. Ok, ces kuv pais lwm tus li na. Kuv nyeem tus no li na. Es yog nej cov kuv twb nyeem tag ces nej thov zam txim pub rau kuv na, rov qab mus saib kuv cov live xom qub na mog. Nyob zoo rau koj thiab os Zoo Hlub a. Thov koj muab koj lub sij hawm rau kuv thiab, kuv pom koj nyeem lawv cov mas kuv nyiam nyiam mloog kawg nkaus. Kuv niaj hnub niaj hnub mloog koj cov qub, mloog tas los rov qab kis mloog dua xwb os Zoo Hlub. Kuv thiaj li xav hais tias cia kuv muab kuv txoj sau tuaj rau koj seb kuv puas yog ib tug neeg uas muaj txoj moo koj los pom. Es kuv thiaj li tau txiav txim siab muab sau tuaj rau koj, yog koj pom los pab hais, yog koj tsis pom los tsis ua cas. Es tsuav kom kuv tau mloog koj piav thiab hais lawv cov xwb ces kuv twb zoo siab. Ntawm no ces kuv muab pib ces kuv yog ib tug niam tsev, kuv twb muaj ib pab me nyuam lawm. Yog muab hais los ces kuv twb yug tau koj. Tiam sis Zoo Hlub, cas lub neej no yuav ntxhov thiab nyuaj tag ib puas tsav yam. Kuv yog ib tug niam tsev uas ntshaw txoj kev hlub. Kuv yog ib tug niam tsev uas ntshaw txiv neej lub xub ntiag. Kuv yog ib tug niam tsev ntshaw txiv neej lo lus zoo. Tiam sis vim kuv tus txiv ua tsis tau yam kuv ntshaw rau kuv, kuv lub cuab yim nyob tau tsaus ntuj nti, yam li lub thoob dej, nag los tsawg hnub los yeej tsis puv. Kuv lub neej zoo tam ntuas li lub pob tawb tom qab uas yuav cug dej pes tsawg lwm los yeej tsis txawj puv. Tiam sis kuv lub siab tsis yog ib hnub los yog ib pliag los yog ib ntsis los koom ua ib cuab yim neej lawm. Kuv yog ib tug niam tsev uas kuv xav ntau los kuv tsis txawm kuv muaj txoj kev xav los kuv yeej tsis tawm txoj kev xav. Thiab kuv tsis tshua nyiam hais lus, kuv thiab kwv tij hwm nws. Kuv tus txiv wb ua lub neej los tau ob xaiv los ua ib tug paub thav los yog ua ib tug sau ntaub sau ntawv rau ntawm peb cov cuab kwv tij Hmoob Muas. Txij thaum kuv tus txiv los tau ua ib tug paub thav, muaj ploj muaj tuag muaj mus qhov twg los kuv tus txiv mus. Tab txawm tias muaj kwv tij sab laj, muaj teeb meem, muaj dab tsi los kuv tus txiv yeej tau mus. Kuv yog ib tug niam tsev uas kuv yeej xeem kuv tus txiv heev. Kuv tsis pub kom nws tshaib plab, tsis pub kom nws tuag tshaib, ua zoo txhua yam rau nws. Tiam sis yam uas kuv tus txiv ua rau kuv tsis muaj ib qho. Qee zaus kuv tau nug kuv tus kheej hais tias kuv pheej nyob ua dab tsi. Tiam sis kuv tus kheej teb rau kuv tias vim nws yog tus kuv hlub, ces kuv nyob mus twj ywm. Yog li ntawd kuv tus txiv wb kuj ua lub neej nyob xwm teb xwm chaw vim tias kuv ua nws xwb. Los rau xyoo 2003 ces kuv tus txiv wb thiaj txiav txim siab mus yuav ib daim teb nyob rau nram Es Ntxam. Thaum ntawd kuv tus txiv wb thiaj li mus nrog lawv ua teb uas peb Hmoob hu tias paj qaum ntuj. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias kuv tus txiv hlub kuv, kuv tus txiv yeej tsis muaj lub siab phem rau kuv. Kuv yeej paub tias nws tham hluas nkauj, kuv yeej paub tias nws tsis muaj lub siab hlub kuv, tiam sis kuv yeej ua tau, vim yog tham xwb, kuv twb yog tus tau nws lawm. Kuv tsis xav li cas, kuv ua lub siab loj siab dav qhib qhov rooj lug, cia rau nws muaj dua tus tshiab ywg nws lub siab raws li nws nyiam. Los txog rau xyoo 2012, kuv tus txiv thiaj li tau hais rau kuv tias kuv tus txiv yuav yuav ib tug niam yau. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias tsis pub koj yuav, vim wb cov me tub me nyuam twb loj tiam nkauj tiam nraug tag lawm, kuv tsis pub koj yuav. Yog hais tias koj yuav, kuv tsis kam. Ces thaum ntawd kuv tus txiv thiaj tias yog kuv tsis kam nws yuav los nws mam tsis yuav. Tiam sis qhov kuv mob siab tshaj plaws yog kuv tus txiv tau muab kuv cov nyiaj, tau muab wb lub neej cov nyiaj uas kuv ib txwm nrog nws ib tuaj mus yuav ib daim teb rau nws tus hluas nkauj. Yam ntawd yam kuv mob siab tshaj plaws, vim hais tias cas nws thiaj nyiag kuv tug mus rau luag li. Nws tau muab, tsuas tau daim teb xwb, tiam sis nws twb tsis tau kuv tus txiv. Kuv tus txiv, kuv tu siab heev. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias kuv tsis khib txog ntawm qhov nyiaj txiag, tiam sis kuv khib txog ntawm lub dag zog. Yog koj lam muab 200 tawm txhiab ko coj mus rau tej tug neeg uas muaj nuj nqis, Yog koj lam muab 200,000 ko coj mus rau wb tej me tub me nyuam, es koj mus qhib kiag lub bank account rau wb cov me nyuam ces kuv twb tsis tu siab. Tiam sis vim koj muab 270,000 ko coj mus pov rau ib tug hluas nkauj, koj saib tsis taus kuv koj thiaj ua li no. Kuv tus txiv rau hais rau kuv tias, ob peb nyuag lub xas xwb cas koj yuav khib ua luaj. Yog koj xav tias koj nyob tsis tau nrog kuv ces tawm mus. Ua li cas tam sim no koj tsis xav yuav kuv ces koj thiaj li hais li ub li no. Kuv rau rhuav nrog cov poj niam nco ntau sib cav sib ceg. Koj niaj hnub niaj hnub mus noog lawv tej dab neeg hauv YouTube koj thiaj txawj phem li ko. Yav ntuj thaum ub koj tsis txawj phem li ko. Hais mus hais los thaum kawg kuv tseem yog tus txhaum thiab no los. Tiam sis kuv cov me nyuam hais rau kuv tias kom kuv ua lub siab ntev. Kuv cov me nyuam hais rau kuv tias kom kuv ua lub siab loj, 270,000 ntawd xwb tsis ua cas. Kom kuv tuav lub neej vim kuv cov me nyuam tsis xav kom kuv thiab kuv tus txiv wb sib rau thiab sib nrauj. Lub neej muaj tag txhua yam lawm, kom kuv ua lub siab ntev. Kuv thiaj rov qab ua lub siab ntuj ntev, ua tag los ua dua, ua tag los ua thiab. Tiam sis kuv tus txiv tau hais rau kuv tias kom kuv tsis txhob hais nws ib qho dab tsi, yog kuv tseem hais thiab ces seb kuv puas xav tuag. Nws tsuas hais lo lus no rau kuv xwb. Kuv tu siab tshaj plaws tiam sis tsis muaj chaw yuav piav thiab yuav hais tawm tau. Ces tu thiab tu, ces cia ua rau kuv txoj kev tu siab ntawd pib ploj lub loog, vim tias kuv lub siab loog tas lawm. Los rau thaum 2015, los rau thaum 2018, kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias kom wb sib nrauj, es kom wb mus ua ntawv sib nrauj, vim hais tias kuv tus txiv tsis xav kom wb nyob ua ke li no, es wb mus ua ntawv sib nrauj, es ua se thiaj tau nyiaj ntau. Kuv thiaj hais rau nws tias kuv tsis kam ua. Ces kuv tus txiv tau ua heev heev rau kuv kawg nkaus. Kuv thiaj xav hais tias ua heev tag npaum no ces cia ua ntawv sib nrauj. Wb thiaj li tau ua ntawv sib nrauj, wb thiaj li tau muab cov ntaub ntawv coj los xais tag, xa mus rau nom tswv tag. Qhov tseeb tiag yog kuv tus txiv tab tom ua ntaub ntawv tos ib tug niam yau tim Nplog thiab. Los rau thaum 2019, ces kuv tus txiv kuj tos tsis tau tus niam yau tim Nplog teb tuaj. Tiam sis kuv tus txiv niaj hnub niaj hnub xa nyiaj mus yug tus tim Nplog teb, thiab kuv tus txiv kuj yug tus tim Meskas teb no thiab. Kuv tu siab tsis txawj tag los kuv twb tsis nco qab mom lawm, vim kuv twb muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv nyob ntawm kuv ib sab. Tiam sis los rau tam sim no, kuv tus txiv tus niam yau tim Nplog teb, nws ho tham dua ib tug tshiab vim nws tias kuv tus txiv tsis mus tos nws, twb rho nkawd qhov xam yas lawm. Ces nws tham hluas nraug ua rau kuv tus txiv mob siab. Kuv tus txiv khib niam yau tsis khib, kawg kuv tus txiv xam maj nyob pem teb es kuv tus txiv tso cev vau ntawm cov ntoo thuv, es ntoo thuv muab nws lub nraub qaum kos los ntshav loj li loj nws twb tsis hnov mob. Nws mas cem siab tsis muaj siab, nws hais rau kuv tias, koj niam, chim tag npaum no, kuv xav xa tib phom kom cov niag Hmoob Nplog tuag kom tag rau tim Nplog teb xwb lauj. Kuv thiaj hais rau nws tias, thaum cas koj chim ua luaj yog ua cas? Nws qhov pim ntawd nyob tim Nplog, kuv xa nyiaj mus rau nws noj ntau li ntau. Nws tseem hais rau kuv hais tias rho qhov xam yas ces tsis mus tos nws ces nws tham hluas nraug. Nws qhov pim Hmoob Nplog ntawd mas nws yeej yuav npam los mas. Kuv thiaj teb rau kuv tus txiv tias, ho yog koj twb tsis mus tos luag ces luag tham los luag tham luag mas cas koj yuav khib ua luaj. Kuv tus txiv mas chim tsis chim, nyob nyob mas tua tsheej phom puag tom tej hav zoov, chim tsis chim ntsej muag liab ploog kub lug. Kuv tsuas xav hauv siab tias txiv neej txawj khib poj niam npaum no, es ua li no thaum nws ua kuv ne, nws puas xav tias kuv txawj khib thiab? Hais txog ntawm nws tus niam yau uas nws yuav ib daim teb ntawd, ho tham tau ib tug Hmoob Nplog uas nrauj lawv tus poj niam, vim tias tus niam yau ntawd nws kuj tau ntiav cov Hmoob Nplog tuaj kwv av thiab tuaj pab nws txiav paj, Ces nws kuj tau paub ces nws kuj tau nyiag tham lawm thiab. Ces tus niam yau ntawd tam sim no muab daim teb ntawd pauv pob qhov rooj tag, tsis pub kuv tus txiv mus hauv nws daim teb. Nws cia nws tus hluas nraug tuaj nrog nws nyob hauv teb. Kuv tus txiv yeej mus tsis ze li lawm. Kuv tus txiv ces tsuas niaj hnub hlawv xyab hlawv ntawv es thov kom tuag xwb. Sim me neej no, cas lub ntuj yuav muaj qhov muag ua luaj. Thaum kuv pom kuv tus txiv foom niam yau los yog foom nws tus poj niam nyob rau tim teb chaws Amelikas no mas ua rau kuv txaus luag kawg li os Zoo Hlub. Kuv tus txiv mus foom es kuv tus txiv nim hais tias, ob niag ntsej muag sib ntshaw dhau lawm, neb sib txiag mas kom daig neb lub niag qhov kom zoo li ob niag aub, mas kom daig mas kom neeg ntiaj teb pom thiab paub hais tias neb sib tsis ncaj rau kuv. Kuv xav twj ywm hauv siab tias ho yuav yog txawj daig ces ntshe twb daig koj ntev puag thaum xyoo 90 tawm lawm, tiam sis kuv tsis hais ib lo lus. Los rau niaj hnub niam no, ces kuv tus txiv nim hais rau kuv tias, tub niam, poj niam mas siab phem phem li lim hiam. Yog kuv paub tias phem npaum ntawd mas kuv yeej tsis yuav teb thiab yeej tsis hlub, kuv yeej hlub koj tshaj. Tub niam, cov niag pog ntawd mas khaub pim li os. Tam sim no mas nws mam los cem lawv rau kuv mloog. Ib los ob los los xos nkaus rau lawv ob lub pim xwb. Tiam sis kuv xav twj ywm hauv siab tias txiv neej no mas siab phem tiag tiag. Twb yog ntuj txawj tsim kawg nkaus, txiv neej Hmoob ces nyob rau ntiaj teb no, yog koj lub noob nyoog dhau 40 xyoo rov saud lawm txhob siab phem rau koj tus poj niam, vim koj tus qau pib tuag lawm na, ces koj tsis txhob siab phem phem rau koj tus poj niam. Ntuj txawj txawj tsim, Yawm Saub txawj txawj muab. Yog tias koj liam kawg nkaus, koj yuav tsum paub hais tias thaum koj tus lej tis tus lej plaub thiab lub xuam tsis ua neeg zoo tiag, tsis muaj chaw tuag nawb mog. Kuv xav tau ntau yam tiam sis kuv tsis hais rau kuv tus txiv. Nim no ces ho nyob tau tau, ua rau kuv xav tsis tag. Koj xav hais tias puas tsim nyog qhov kuv ua nws thiab, los yog hais tias kuv ua nws li no es tsis zoo dab tsi? Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv zoo siab kawg, kuv zoo siab tshaj plaws uas muaj ntuj tiag tiag, npam lawm tiag. Es kuv tsuas muab sau li no tuaj rau koj xwb. Kav tsij hais koj cov dab neeg ntau ntau rau peb mloog. Lwm hnub muaj caij muaj nyoog kuv mam li hais kuv tus niam laus sau nws txoj tuaj rau koj. Kuv tus niam laus txoj mas tu siab heev, tiam sis kuv tus niam laus tus txiv twb muab nws tua, es kuv tus niam laus twb tseem tsis tau zoo tau ob peb lub xyoos no, nws twb tsis tau luag tawm li es thiaj li tsis tau sau tuaj. Cia muaj caij nyoog mam kom nws sau tuaj rau koj tham rau peb tau mloog.